Aziz, ma ji̱ ram ma ba ŋäc jɛ ram mɔ ci mɔ ca but ca näk kä Masir ɔ. So please, lar a jɛ nɛ ciötdɛ wä ŋakä kä ji̱ Pangak kɛ kui̱c nɛ yɛ. Ca bi lar a jɛ ca wee ŋa̱th nɔ kɛ kuɛ jɛ ka lar ŋä gɔaa. Ba tɛk ram ca wee ca näk mɔ rat Pangak. Kuay lɛ kui̱c a wä tɛ kui̱ gan wä tɛ kui̱ la tɛ kui̱ thiaŋ. So please my friend kä my family, yɛn kɔn tia kä Masir. Luaŋä kɛ go̱rɛ ciötdɛ ram ɔ, kɛ wä ba cäŋ ca lɛ lar ciɛ manä bä ma känä cup kä ciɛ manä kɛ kɔn ciɛ man tiɔk ciɛn ma känä cup kä nɛy bä. Tɛ duɔm gɔaa ba lan ni jɛ ca bi lan yɛ kä social media na mi ca kun a gar ŋaŋ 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 cɛ gɔaa kä media. But ɛ wä la ba ŋa̱c cɛn wä tɛk ram ma ci tɛɛr yɛ kä Masir. So ba la lan ɛ math ba la ciɛ man ɛ math ka mi na ruac kä ni cup kä media. La gɔaa ni wä ruac ba lɛl ruac mi bi wä media cɛ la gɔaa bi na wä pär kä media cɛ la gɔaa. La gɔaa ni connection kɛ ji̱ cieŋ. Ba lar kɛ piny na ma ji̱ ram mɔ mi ti kɛ mi gɔaa mi ŋäci kä ram mɔ ci yi̱t ji̱n kä ji̱ Pangak ɔ. So please yɔn ŋä kä kɛ messenger. Go̱rɛ wä bi ŋä yɔr kɛ messenger biɛ kuën ŋä cɛ wä biɛ bi lar wä ni mɛ. Kä cɛ wä biɛ gɔr in ciötdɛ raan ci bum ni jɛn bum ni wä, biɛ bi lar biɛ lar ŋä bi ŋä yɔr kä kɛ messenger biɛ lar ŋä ram mɔ ca ni kä Masir ɔ. Ɛ ŋa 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 cɔal jɛ ŋa ŋuin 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 kɛn ciɛgɛ ko kɛ ni gar kɛ jɛn kärɔadɛ ko liakä Masir. Cɛ la ma very normal. So nakä gaat ni ciaŋ nakä män ni ciaŋ duay kɛ na mi siɛrɛ cɛ duŋ ram kɛl. Lakin min dee lar wo, mi ca lar ram mɛ ca guɛ̈ɛ̈n tɛ thi̱n ca mention la gɔaa wä nɛnɛ, ba la naath. So bi na kulɛ ŋa̱c ɛn wä mi tɛɛrɛ mi tuɔ bi na wä ruac kɛ ji̱ cieŋ. So cɛ wä ŋänɛ bä bɛ ruac thi̱n kä media bɛ bi lar kä media ca wee a ŋa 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 cɛ ŋa ram mi maar ŋä bä kɛ cäŋ cɛ maar ŋä cɛ nyɛn dee bi lar nɛ kä media kä cɛ bä kɛ ba moc nɛ report lar nɛ wä tɛɛr ram mi ca nä kä Masir. Mi ca nä ciɛn kä kui̱c nɛ ŋän kuɛy jɛ gɔaa ram mi ciɛ lar ŋä cɛ ŋä jiö bɛ ciö ran kulɛ wä go̱r. So kual lar nɛ yɛn diaal ka lua̱nɛ kɛ go̱r ɛ ram mɔ lua̱nɛ kɛ go̱r ciö rɛ dɛ. And that's all my message. Ca bä raar kɛ news ti ŋuan ni ben raar walɛ. Ba raar kɛ jɛ nɔnɔ. Ma ci tuɔɔk kä Masir apuc. Kä raan ni raan Pangak. So kɛ raan ni raan ni kɛ almuhim ca wä ca nä ciɛn raan wun nuɔrɛ mama. So go̱rɛ wä kɔn diaal. Please yɛn tia kä Masir. Luaŋä kä luaŋ ji̱ cieŋ kä luaŋ na diaal kä go̱rɛ wä ni nɛ ram mɔ ɛŋa. Kɔ na diaal bi wi̱c na ti cuŋ tɛ pany bi na diaal bikɛ la mɔ gɛlɛ mɔ ca liŋ tɛ ram mi ca nɛ kɛ Masir na diaal bi wi̱c jɛn ti cuŋä. So la gɔaa ni wä duɔɔr mi ca di ni pay ba ku rial kɛn a mäth. Ci na bi pär kɛ thur ni kɛ ni bɛc kɛ kɔn kɛ media la wä na pär kɛ thur ni. So nɔ ni jiɛkɛ. Wä bi na pär kɛ thur ni kɛ ji̱ nɔ ni raan. Dɔŋ ɛmɛ dee lɛl ɛmɛ dee ciɛ manɛ piny thɔŋ mi dee alert kä mɔ ci tuɔɔk kä raan nɔ. Kɔn la go̱r nɛ ni wä nɛ nɛ banɛ duɔɔr banɛ jɛ go̱r. So please my brother and sister kä my friends. Riɛk ɛmɔ ci tuɔɔk kä Masir ɔ. Mi ti kɛ ŋäc thi̱n, ma ji̱ ram kɛl mi ti kɛ ŋäc thi̱n. Please go̱rɛ wä nɛ nɛ ji̱n bi ŋä cɔl, bi ɛ kuën ŋä. Riɛk ɛmɔ ci tuɔɔk ɔ. Cɛ wä bɛ bɛ lar kɛ media nɔ, bɛ nyɔ lär yɛ bä. Cɛ bä kɛ ba bɛ lar yɛ kɛ media wä gar ŋu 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 kɛ nya ŋu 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 ci riɛk tuɔɔk kä jɛ nɔ. Cɛ jɛn. Tɔtɔ ca na diaal a go̱r kɛn tɔtɔ. Lakin go̱o̱r ni ɣöö bɛ ŋa̱c kɛ duɔɔr, it is confusing a little bit. So ɛn jɛ nɔnɔ. A jɛ nan dee lar yɛn nɔnɔ. Nyieth, yɛn ikɔn tiakä Masir, mi tiakä Masir kɛ ram mi tekä Masir, please, jɛ go̱o̱r bɛ gɔ̱a̱r ŋä kä dirɛdɛ kä time, kä dirɛdɛ kä messenger. So ko messenger cɛ bi jɔɔn mɛ bɛ jɔɔn kä messenger bɛ la dun ŋän kärɔa, then bɛ wä guic. So please, my brother and sister, mi ti kä Masir, luɔnɛ yi.